Croeso chi yma, a diolch am ymuno efo fi ar gyfer myfyrdod arall yr wythnos hon. Yn wir feddwl, ni fod allan yn recordio heddiw, dwi'n siŵr mae mor braf yr haul yn gwenu ac yn gwahodd tuag allan. Dwi'n siŵr bod plant yn mwynhau y rhyddid wythnos gynta'r gwyliau efo'r tywydd mor braf a nos e'n gallu chwarae'n rhydd y tu allan. I ddweud gwir, mi oedd y llun o'r wythnos hon yn cael ei gyflwyno gan rai elfennau o'r wasg fel diwrnod rhyddid, Freedom Day. Dyma'r dydd mi oedd y rheolau yn Lloegr ynglyn â'r pandemig yn cael ei llacio bron yn llwyr. Sdim rhaid cadw pellter cymdeithasol ddim mwy. Sdim rheidrwydd i wisgo mygydau. Mae clybiau nos wedi cael ail-agor. Mwy o ryddid yn siopau, yn y tafarndau, yn y gwestau, rhyddid i fynd i'r traeth ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mwy o ryddid yn yr eglwysi. A dwi'n siŵr bydd Cristnogion ar hyd a lled Lloegr yn mwynhau cael canu yn arbennig yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Bod ni'n cael yn argymell i fod yn ofalus, mi fydd hawl gan bobl i fynychu digwyddiadau mawr, gemau pêl-droed ac yn y blaen. Diwrnod o ryddid yn wir, medde rhai. A fe welson ni luniau ar y teledu o bobl ifanc yn mwynhau rhithro fewn i glwb nos am y tro cyntaf ers dros flwyddyn. Rhai eraill yn mynd i'r traeth ac yn y blaen. Ar y llaw arall, fe oedd hi'n amlwg fod y llun yn ddwrnod o ofn i amryw. Fe gafwyd cyfweliadau ar y cyfryngau o bobl sydd â chyflwr iechyd sy'n ei gwneud nhw'n fregus. A'r peryg o ddal Covid yn parhau'n bryder ac yn wir yn ddychryn iddyn nhw. Doedd rhain ddim eisiau mentro allan i siopau neu adrefnidiaeth cyhoeddus os oedd pobl o'i cwmpas yn mynd i fod yno heb gadw pellter a heb wisgo masgau. Wir oedd rhai ohonyn nhw dweud i bod nhw'n ofni mentro allan trwy'r drws ffrynt i cartrefi hyd yn oed. Nech chi wahaniaeth. Yr un diwrnod yn creu dau ymateb cwbl groes i'w gilydd. Diwrnod o ryddid i rai, diwrnod o ofn i eraill. Yn sicr, pan ddaw mwy o ryddid yma yng Nghymru, gobeithio byddwn ni'n ddigon cyfrifol i ystyried yn gilydd ac yn enwedig y bregus sydd heb yr un amddiffyniad ac sydd gennym ni efallai rhag y feirws. Mi nath hwn i mi feddwl am diwrnod arall fydd yn ddiwrnod rhyddid. Mae Cristnogion yn edrych ymlaen at y diwrnod ar addawodd Iesu fydde'n dod rhyw ddydd. Cyn iddo adael y byd, mi ddydodd y bydde fo yn dod yn ôl. Cymwch chi i addewid i'r disgyblion, yn hyf yn had, mae llawer o drigfannau. Pena byddai felly, a fyddwn ni wedi deud wrth eich fy mod yn mynd i baratoi lle i chi, ac os a fa pharatoi lle i chi, byddaf yn ôl a'ch cymryd chi ataf y hun, mwyn i chithau fod lle rwy fi. Mewn man arall, mae'n egluro'n llawnach beth sy'n mynd i ddigwydd. Y pryd hwnnw gwelant fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl gyda nerth a gogoniant mawr. Mae'n mynd i ddod nôl ar gymylau nef. Beth ni fod wneud? Pan ddechreu'r pethau hyn ddigwydd, medde, ymunionwch eich a chodwch eich pennau oherwydd y mae'ch rhyddhad yn agosau. Ie diwrnod o ryddid. Yn y byd yma, da ni'n brwydro mor aml fel Cristnogion, brwydro yn erbyn yn pechod, brwydro yn erbyn yn drygioni ni'n hunain. Ond pan ddaw Crist yn ôl, mi fydd y frwydr ar ben. Mi fyddwn ni cael yn rhyddhau o'n pechodau a'n beiau, yn rhyddhau o'n gofid, o'n henigrwydd, yn gwendid, o'n amheuon a'n ofnau i gyd. Oherwydd mi gawn ni weld yn gwaredwr yn ei harddwch a'i ogoniant, a mi gawn ni fod gydag o am byth yn rhydd, gwir ryddid. Diwrnod i edrych ymlaen ato. Ond os fydd yn ddiwrnod o ryddid i rai, byddai hefyd yn ddiwrnod o ofn a gwau i eraill, medde y Beibl. Yr pryd hwnnw, medde Iesu, ymddengys arwydd mab y dyn yn y nef, a'r pryd hwnnw bydd holl lwythau'r ddeiar yn galaru. A gwelant fab y dyn yn dyfod ar gymlau'r nef gyda nerth ac ogoniant mawr. Be di'r achos am yr ofn? Pam y dyle cael gwaredwr y byd yn ymddangos i gael gwared a phob rygioni ber i ofn i phobl? Mae Crist dychwelyd
i ddyfarnu i bob gweithred i chyfiawn dal. Mi fydd o yn mynegu i ddicter yn erbyn pob drygioni. Fe ddangoswyd i Ioan sut y bydde yn llyfr datguddiad. Fe welodd o frenhinoedd y ddeiar, y mawrion a'r cadfridogion, y cyfoethogion a'r cryfion, a phawb yn geithion ac yn rhyddion, cuddiasant eu hunain mewn ogofeydd ac yn nghreigiau'r mynyddoedd, a dywodasant wrth y mynyddoedd a'r creigiau, syrthiwch arnom, a chuddiwch ni rhag wyneb yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, a rhag digofaint yr oen. Oherwydd daeth dydd mawr ei digofaint trwy a ffwy a all sefyll. Dydd digofaint. Dydd i bob drygioni gael derbyn yr hyn mae'r drygioni hwnnw yn ei heiddi. Ie. Ond dydd digofaint yr oen. Yr un ddoth fel oen i'n byd ni, a mynd yn abeth dros yn beie a'n drygioni i'r groes yn lle. Ac i'r rhai ddewisodd anwybyddu'r aberth, i'r rhai ddewisodd droi cefn a byw heb ddiw a byw heb Grist. Bydd ganddyn nhw ddim amddiffyniad rhag canlyniadau feirws marwol pechod, y feirws sydd yn llifo yng ngwythiennau pob un ohono ni. Ond mae'r oen heddiw'n gwahodd pawb i roed yn ffydd ynddo fo, a'r hwn sydd yn credu yno fi, iddo farw, a gaiff fyw, meddai Iesu. Ie, mae'r oen heddiw yn deud, mae ddydd gras, a dydd i chi a fi. Gymryd yr addewid yma, yr addewid o ddydd yn dod pryd y byddwn ni'n rhydd mewn gwirionedd, ac yn rhydd i fwynhau llawenydd di-ben draw am dragwyddoldeb. Fedrwn ni ddeud tybed, gyda Christnogion yr eglwys fore, Maranatha, tyred arglwydd. Adwch i ni weddio. Arglwydd mewn byd lle dyn ni'n ymwybodol bod na bethau'n mynd o'i le, fel pandemig. Dyn ni'n diolch bod ni yn gweld y meddygon a'r gwyddonwyr wedi harwain ni a phethau'n dechrau ymddangos fel sy'n nhw'n cael rhyddhau yn y wlad yma. Da ni'n gweddio am ddeithineb i bobl. Da ni'n gweddio ar i bobl fod yn gyfrifol wrth fwynhau i rhyddid newydd. Ond hefyd o ddiwn tad, da ni'n ymwybodol bod na feirws gwaith na Covid-19. A da ni'n gwybod rhyw ddydd y bydd rhaid i'r byd yma ateb am ei ddrygioni. Bydd rhaid i bob un wynebu canlyniadau i bechod. A da ni mor ddiolchgar bod modd i ni weld canlyniadau'n pechod wedi ddelio gyda nhw ar y groes. A Crist yn derbyn yr hyn da ni'n ei heiddyn yn lle ni. Helpa ni i roi'n ffydd ynddo fo. Ac o roi'n ffydd ynddo fo, helpa ni fod yn bobl llawn gobau sy'n edrych ymlaen at y dydd y cawn i fod gyda Christ. Maranatha, tyred arglwydd. Amen. Wel, diolch i chi am wrando, a wsos nesaf mi ddoi efo myfyrdod arall. Ewch dan fendith.